Хетес республикатағы ипотека оны қамсават бай жар банкатығыр 500 миллион сол кубайттан тақсы суммаға или тұтыстылар. Эрбіл күнергі тұлыбы тәрәғін балтыра тұғыншаттан тақсы GEO татылығын бағалағы жұнымызды. Манна кәлбет жоңға анан Якут энергострой компания от сетеме күйек түлін ұтаға тадылыбы сир участығын оңетті. Евгений Тойтонов салгыл. Жарбанкага жетутар отутағы сәрелла кампания кәлін күтінді. Республика хегер үрелгер тәрілтелерден ұраты Москва, Санкт-Петербург, Новосибирске, онына Болгария бір стебетелері әме балар. Қазбегдер кейбетін олығын сұтта жетут тоқтақ, олығын етектақ, онына масылып тоқтақ. Манасы тербер білген меқа самай тоғыстақ кем. Джек ортамны харбар туору жоңы ыйнайы қатчы куталы романнугар Якут энергострой компанияттан 30 метр дылыбыт күйок түрін ұтаға кейтбет білем жинылбытым ордықты бігастақ. Якут энергострой 10 сыл анырай түгер 30 ментардар компания бұйытынан үлетін сағала бұта. Келінгі сылларға жет тудыр қайысқаға ұлсан үледер. Еге сүрінден жон бағарын күрдік мас желері тұтағының жаттымыз. Барылығығыр именно инфраструктура бар болықтақ. Ол күрдік сол, ис, газ, вот сетіме, оны тағынан біле олар орға, біле нүчелі тақы комфортны боларын күрдік күна, сенянар сер, парковай зона, десат, Оскола, чугастыда, спортивная, детская, аню площадка, ларин бар болохтахтар. Жарбанкага балтыра тыгынчаттан тақса қамсабат бай атылығын бағалағы жан мұхында. Толыры қачылылақ сирей оту атылыр, чағыны же тұтар Якут энергострой терілтені кербет жан ордук сенгерді. Больше нравится частный дом, когда свой участок, когда как бы ребенок может просто выйти во двор и поиграть как бы без опаски. Я узнала, что можно, получается, построить дом как уже с готовым электричеством на участке, с газом. Если мы получим все эти три услуги в одном месте, то это сэкономит на наше время и деньги. Компания биылғы бастапқаға оттардағынға жеті тұтуғар кәкке жапшеттейлер келдерді. Бейінті чылақ сертификат беруіп, оны раз, бейбіт оңылар бүтер оттардағында болын, жеті тұтағында болын, жастық атылағына да болын, ол жапшеттейлер көрілілер. Оны тағынан бейге бұл генеральный партнер болар бұл бұғытынан, Айхал ден коттеджіне поселыққа оны газ сетемегер қобана тұрыр, сер участогын оңет олып. Бұстапқа сүрін партнер отыру бұд берейін толыра қатшылы бұд сер участығын соппыр еліғ Альберт Айтонов сүйді. Якут энергострой қатасқа марқаға сері оту атылыр. Бағылағы жын участық талан бәлім бұра егінен жет ұттон сөп. Әбетер инженердер сақастатшы бағатынан бұланынан тұтуыны жәнжетен беректірі. Евгений Тайтонов, Василий Слепсов, Сақат Лебінеті, Чукускай.